Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด hpehꞈ ve law ceˇ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ 1798699 g'aˇ cawˬ taˍ ve law ceˇ mehˍ. Chi lehˬ ponˬ laˬ taˉ ve 10 ha pa 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo กรมการปกครอง yawˇ hui chaw caˇ laˇ shiˍ awˬ meh g'awˆ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ taˍ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ hto laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ lehˬ กรุงเทพ ceˇ, naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดนครราชสีมา, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดอุบลราชธานี leh naˍ baꞈ awˇ ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ leh naˍ baꞈ ngaˇ lehˬ จังหวัดขอนแก่น ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le กรมการปกครอง hpawˇ caˇ laˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ mehˍ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma sawˍ haꞈ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด hpehꞈ ve law ceˇ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ 1798699 g'aˇ cawˬ taˍ ve law ceˇ mehˍ. Chi lehˬ ponˬ laˬ taˉ ve 10 ha pa 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo กรมการปกครอง yawˇ hui chaw caˇ laˇ shiˍ awˬ meh g'awˆ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ taˍ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ hto laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ lehˬ กรุงเทพ ceˇ, naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดนครราชสีมา, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดอุบลราชธานี leh naˍ baꞈ awˇ ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ leh naˍ baꞈ ngaˇ lehˬ จังหวัดขอนแก่น ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le กรมการปกครอง hpawˇ caˇ laˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ mehˍ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma sawˍ haꞈ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด hpehꞈ ve law ceˇ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ 1798699 g'aˇ cawˬ taˍ ve law ceˇ mehˍ. Chi lehˬ ponˬ laˬ taˉ ve 10 ha pa 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo กรมการปกครอง yawˇ hui chaw caˇ laˇ shiˍ awˬ meh g'awˆ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ taˍ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ hto laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ lehˬ กรุงเทพ ceˇ, naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดนครราชสีมา, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดอุบลราชธานี leh naˍ baꞈ awˇ ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ leh naˍ baꞈ ngaˇ lehˬ จังหวัดขอนแก่น ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le กรมการปกครอง hpawˇ caˇ laˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ mehˍ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma sawˍ haꞈ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.